Мен къумукъман. Мен къумукъман. Тилим уьттю къылычдай. Татли тилим анам этген къалачдай. Мен къумукъман. Тюрк бавлардан тамурум. Не ерде де болгъан мени абурум. Мен къумукъман. Тувгъан къумукъ атадан, къумукъ халкъны гьайлегинде оьсгенмен. Яшав излеп не ерлеге барсам да, сагъынч ойлар булан къайтып гелемен. Мен къумукъман. Бек сюемен тилимни, тувгъан, оьсген сыйлы къумукъ элимни. Гьайт дегенде оьзден къумукъ халкъыма мен етермен учуп, бувуп белимни. Мен къумукъман, мен тюзлюкню яныман, дослукъ булан бирлик ёлда юрюйген. Тилим гючлю, тавну ярып чыгъагъан, исивюне терен буз да ирийген. Мен къумукъман, эсделигин атаны, адатларын, айтывларын сакълайгъан. Мен къумукъман, оьзден къумукъ элимни, къумукъ халкъым не ерде де якълайгъан. Ана тилим, анам азиз жанымдай, ана тилим, атам алтын тавумдай. Ана тилим, бюлбюл къушлар чарнайгъан, чечек ачгъан мени женнет бавумдай. Тарихни бир оьзюню бир заманы бар, Великое переселение народов деп айтылагъан. Шо заманда шу Дагъыстанда, особенно Къумукъ тюзде, кочевниклер юрюген шунда. Къумукъ тюз болгъан коридор, шу кочевниклер юрюген. Шунда болгъан скифлер, сарматлар, макъсутлар, аланлар. Шогъар гёре олар токътагъан ерлерине, лагерьлер болгъан ерлерине, оьзлер токътап, армиясы, башгъа ер, лагерь болгъан ерде, шонда къабурлар да болгъан, оьлмей турмай болгъанлар шолар да. Оьле болгъан. Шолай курганлар къура болгъан. Шунда бир уллу тёбе бардыр. Курган деп айтабыз да, айтыла да былайына. Бирев де муну ахтарып да къарамагъан алда. Шунда дагъы да тёбелер барды. О янгъа узатылады бу. Муну ала-ала битдирип къойдулар ёллагъа, ондан-мундан ала туруп. Особенно муна бу темир ёл къурулагъан заманда Кизляргъа багъып. Бир арив гёрюнеди, оьзю де муну уьстюнде дагъы да булай вышка да барды. Салынгъан. Арив гёрюнеди. Эсиме геле, исторический памятник деп. Шуну тюбюнде къабур барды. Шунда айтып тураман, шо курган деген зат вообще къабур деген зат. Шолар шонда гёме болгъан. Шо ханын, башгъа затларын, феодаллар, о, бу, шоланы гёме болгъан. Шунда ачылгъан заманда уллу ташлар бар, уллу ташлар бар, как раз айтагъан кюйде. Шу бизин ери топуракъда ерлешген, алда Эндирейде бизин совхоз, совхоз да бирче колхоз эди о. Ну, олар айрылгъанда, оланы территориясына чыгъып къалды айрылып бу. Тек биз сабит этебиз шуну бизинки деп айтып. Бизге шу ювукъ. Баммат Атаев оьзюню «Шавхалны гиччи уланы» деп айтагъан романына, эки томлукъ романына, муна шуну гьакъында айта. О Тюлкю тёбе тюгюл дей, Тюрклю тёбе дей. Тюрклер оьтеген заманда, шо заманда къурулгъан, шоланы башчысы, сардарларыны, асгерини башчысы гёмюлген шунда деп гьисап эте шо. Вот. Шо шолай болмагъа да герек. Тюлкю тёбе тюгюл бу, Тюрклю тёбе. Тюрклер къургъан тёбе деп айтып. Мен гиччи заманда, биз Абдулотарда турагъан заманда, она шо тереклени янына чыгъарылгъан уллу гьавуз бар эди. Гьавуз сув тёгеген зат. 3 метр узунлугъу булан. Дендрит формада этилинген. Видимо, шо вакътилерде шунда бир аз буса да адамлар яшагъандыр деп ойлашаман мен. Неге тюгюл эсе де, о гьавузну онда гьажатлыгъы ёкъ. Адамлар яшап, шонда бир азынай заман тургъандыр деп ойлашаман. Муна шолай шуну тарихи. Гьали тарихден бир зат да къалмады, муна булай чонкълар къалып къалды. Бизин юртну къурулгъан, Темиравул юртну къурулгъан йылдан башласакъ, бизин профессор Мансуров Муратбек де айтгъанлай, 1735 йылда башлана. Шо башлангъан йылдан, конечно, озокъда, башланадыр къабурланы къурулгъан йылы да. Башлап бизде бу гиччи къабурлар да бар. Онда болгъан, онда гёме болгъан юрт ичинде. Бу баягъы юрт уллу бола туруп, генглешгенде юрт гиччи болуп, о ер тарлыкъ болуп, бу уллу къабур къурулгъан. Булай йыракъда къурулмакъ маънасы да муну, юртну ичинде сув чыгъа къазгъанда. Шону учун аркъа ерде ерлешген къабурларыбыз. Йыракъ бола, бизин юртну булай йыракъ къабурлары ёкъдур, ёкъдур башгъа юртларда. Шунда геле гётерип оьлюню, нечакъы йыракъ буса да. Бу башы муна бу ерде биз токътагъан ер, гьали янгы къабурлар бу. Олар ичге гирсек, муна о тереклер бар ер. Онда бир-бир алимлер де охуп болмайгъан сынлар да бар деп айта онда. Бар да бар. Биз ахтарып да къарагъан, ону охутма да къарагъан, гелтирип адамлар. Охуп болмады ону. Кёп алда къурулгъан, бирлери уже тенглешме тенглешген ер булан тегишленип. Шолай гете шуну тарихи, бизин къабурланы. Юртну тарихин ахтарып, мен гиччи заманда Сакина Тажиева гелген эди, профессор. Мени анам юртда биринчи охугъан къатын, арап охувну. Ону анасы 40 пут гьабижай да берип, Темирхан Шурада охутгъан болгъан. Шо юртдагъы бир нече адамланы да Къуран охувгъа, намазгъа, оьзге тюрлю затлагъа да охутду, мен биле туруп. Сакина Тажиева гелип шунда, мен гиччимен о заманда, школагъа да бармайман. Мен де шоланы арты булан гелип, шунда къабурларда юрюгеним эсимде бар мени. Сонг бирдагъы керен Сакинат бизге гелди. Бек сююндюлер булар бири-бирин гёрюп. Шо Сакинат айтагъан зат эсимде бар мени анама. Магъа Канададан кагъыз гелген эди. Темиравулну къабурларында не затлар ёкъ деп айта деп, шолай бир затны айтды шо. Бар чы шо, Марьям Мажу деп. Марьям дей эди мени анама о, деп айта болгъан. Мен о заманда болмаса билмей эдим. Мавлет мени анам аты, герти аты. Бар, гьали де бар. Муна бир сагьатда да мен сени элтип боламан шо къабурлагъа, деп айтып, шо Мухтархан айтагъан, шо адамлар охуп болмайгъан язывлары булангъы сынланы эсгере болгъан шолар. Муна шо гюнде менден уллулар, мени агъам, бирдагъылары, агъам ювукълары айтып эсимде бар. Бу ёл, муна бу ерден оьтеген ёл мундан болмагъан. Бу ер янгы къабурлар. Ёл къабурланы ичинден таба гете болгъан. Тувра ичинден таба гетип, шундан арба ёл болгъан гетеген. Микаил Абуковну «Периште» деп айтагъан хабарында как раз муна шу ёлну гьакъында айтыла. Шонда адам охуса, о документальный хабар тюгюл, башгъа хабар о. Тек муна шу ёл шундан гете болгъан ёл. Артда ёлну ондан таба салып, шу ерлер индемей, шу ёлда бары да ерде къабурлар болуп къалгъан. Муна шулай шуну тарихи 1735-нчи йыллагъа тармаша. Ондан берли кёп заманлар оьтген. О заманланы оюбуз булан къарап билсек тюгюл эсе, тот басгъан йылланы шынжырларын бирев де гьали бир сагьат насылдан чечип бажарылмай. Тек бизин борчубуз шо эсге геле эслегенде заманлар деп айтып, гележек насыллагъа унутулмайгъан эсделик къоймакъ. Юрт нечик болгъан, нечик къурулгъан, нечик адамлар бар. Муна шо биз айтма сюеген зат. Темиравул гьалиги даражасында болмагъан, аз болгъан халкъы да, гиччи болгъан юрт оьзю де. О саялы бу лап да юртну ягъасында ерлешген къабурланы бириси. Бугъар гьали гиччи къабурлар дей. Алда шунда гёмюле болгъан бары да оьлгенлер. Уллулар айтып билемен, гьали муна шу биринчи сынлар, оланы да тюбюнде оьлюлер ёкъ. Шо давда, шо Турция булангъы давда, Аресейни, шонда давунда оьлгенлер учун салынгъан эсделиклер шо биринчи, шо сынлар. Сонг къалгъан яны уллулар да, гиччилер де шонда гёмюле болгъан. Бара-бара туруп, о сув чыгъып, къазгъан заманда Темиравулдан юртну къабурларын алда биз болгъан ерде, муна шонда гёчюрюлген. Гьали мунда уже 40-50 йыллар да боладыр. Мунда биревню де, бир яшны да гёммей, кёп де болады, гьа. Башлап, биз гиччи заманда гиччи яшланы шунда гёме эди. Элтип турмай эди онда. Дарыстанланы къабуру шу сонг артда болуп къалгъан. Гьали биревню де гёммей, бегетилген шу. 50 йыллардан да артыкъ да боладыр. Бирев де шунда гелмей, тек оьтеген заманда, къабурлагъа барагъан заманда оьлюню элтип, зат этип, шунда алгьам этиле, тийишли. Токътап алгьам этиле. Да, тийишли абурун эте оьлгенлеге. Муна шу гиччи къабурларыбыз бизин. Атайсын деген къабурлар бу. Бош къабурлар, мунда гёмюлген адам ёкъ, тек шо адамланы гьакъына салынгъан. Ону гьакъында арив айтажакъ Магьарам агъабыз. Бу эки де агъа-ини, Атай да, биревюсю Къарамырза болгъан ошо. Атай да, Къарамырза да агъа-инилер, Турция булангъы Россияны давунда ортакъчылыкъ этгенлер. 1877-нчи йылда шонда белгисиз кюйде булар тас болгъанлар. О саялы къалгъан адамлары буланы, адамлар шолагъа дуа этсин, ибадат этсин деп айтып, шунда ёлдан оьтегенлер кёп бола деп айтып, оьтегенлер шолагъа алгъыш тилесин деп айтып, бош къабурлар булар, сынлар салынгъан. Алда да шо кюйюнде адатланып гелген болгъан. Бир ерде тас болуп къалса, шо адамгъа сын салып ёл бойда, шо ёлдан оьтегенлер барысы да шогъар алгьам этип, шогъар дуа багъышлай болгъан. Муна шо кюйюнде, муна шо Атай, Къарамырза, муна шолар Аресейни де, Турцияны да давунда ортакъчылыкъ этип, белгисиз кюйде тас болгъан. Къумукълардан, гьали буланы къалгъан адамлары бар. Бу Къарамырзаны, Атайны, Сайпуллаевлар бар юртда. Муна шолар, шолардан къалгъан уланларындан, шоланы къызларындан, шо кюйюнде къалгъан торунлары, къалгъан адамлары шоланы. Баракалла. Бу биз гёреген Темиравулдагъы тирмен. Бугъар сув тирмен дейди. Сув булан, сувну кёмеклиги булан ишлей эди бу. Ону овгъунда, биз гёреген ерде, ону овгъунда уллу дёгерчик барды, чанчилек. Шо чанчилекге сув тёгюлюп, шо сувну гючю булан ишлей эди. Уллу ташлары шо затны ичинде. Эки янда о заманларда тирменлер ёкъ эди. Муна бу ерлер бары да тирменни майданларыдыр. Шунда гелтирип, арбалар булан адамлар эки Чонтавулдан, Кёстекден, ондан-мундан толуп болады, очередь болуп. Савлай йылны узагъына ишлей эди шу тирмен. Бир де бошавлукъ ёкъ эди огъар. Бу бизин оьзюбюзню ишибиз, юртну, вообще халкъыны. Бу ер топуракъ булан машгъул болуп, шондан геле бизге бары гелеген байлыкъ. О саялы бизин юртда сув да бар эркин. Тирмен болмаса бажарылмай. О Муратбекни, бизин профессор Муратбек Мансуровну китабында, онда о эсгере 13, бир вакътиде 13 тирмен болгъан. Динглер де болгъан, булай къол булангъы. Сонг болгъан сув тирменлер де. Мунда янгыз будай тюгюл, мунда бурч да тартылады. А бурч буса Темиравулну лап да уллу байлыгъы. Алда бизин юрт бурч булан белгили. Перцоград дейди башгъа юрт адамлар бизге. Бурчлар дейди хоншудагъы, юртдагъылар. Бизин гёрген заманда гьапчиш деп шюшкюре эди бизге. Масхаралар этип, зат этип. Ону учун мунда будай да тартылады, гьавжей де тартылады. Шунда дюгю, чалтик, бурч, дюгю бары да тартылады. Бизин юрт чалтикни ери. Муна мен билегенде де, даже о янда ток тирмен барды. Ток булан ишлейген тирмен. Огъар от тирмен. От тирмен дейди биз огъар. Ток булан ишлейди о. Бу буса муна мундан геле, о янда Уллу Аркъа, Татавул, муна о ерде, муна о машиналар бар ерде къайтаргъычы барды ону. Сув тарыкъ тюгюл де, о яндан тарлап йибереди. Яшлар киринейик биз онда гелип. О янда бир уллу, кёп уллу водопад бар, отарылып турагъан кюйде, эркин сувда, муна яшлар киринеди онда, дём-дёгерек. Сонг сув тарыкъ да муна, мунда салады. Мундан гелип биз къармакълар булан чабакълар тутадыкъ, балыкъ тутадыкъ. Мунда чабагъы да бар. Бизге гёре къыйышывлу шо. Болады о заман. Биз гьабжай тартылагъан заманда, гьабжай юнетилеген заманда гиччи яшлар алып, югенлерде этип, талны уьстюндеги оьнгюнден гелип, о адамлар ёкъ буса, о тартагъанлар алып, унну, гьабжай унну алып, увчубузгъа ким атса, шогъар ашатады. Вот. Шону биз ашама къолубуз булан алмагъа ярамайды. Биз атларбыз чы. Тилибиз булан ялап-ялап ашамагъа герек эди шону. Эгер тилибиз булан ашамайлы, къолубуз булан булай этип къойсакъ, бизин орнубузгъа о бизин гьайдавчуларыбыз ат болады, биз гьайдавчу боладыкъ. Тартагъанда да ашама кепинг геледи о гьабжай унну. Исси кюйде чыгъа ун. Гьюлю деп айта, гьюлю, чинк де булай увагъы, шону алып ашай эдик биз, яшлар, тартагъан заман атаныбыз, анабыз, ондан. Булай къысгъан заманда гьалтама болуп къалады ун. Шончакъы да арив эди. Бу ерде тирменчини уьюю де барды айрыча. Гьали бу эки къабат, уьстюне о дорбаланы ташып, онда тёгесен, тюпден аласан ону. Бар камархана, бар заты бар. Арив эди, юрютюрдю. Къарав болмай баягъы дюнья, заманлар гетди, тирменлер тарыкъсыз болуп къалды. Тарыкъсыз болуп къалды тирменлер. Темиравул бурунгъу къумукъ юртланы бириси. Темиравул сувдан да бай. Темиравул оьзлени оьз касбусу булангъы, оьр даражадагъы адамлыгъы булангъы адамларындан да бай. Ругь байлыгъы булангъы адамлар жыйылгъан шунда Темиравулгъа деп айтмагъа сюемен. Шу ругь байлыкъны биринчи канзилери муна шу бизин артыбызда гёрюнеген межитден башлана. Межитни къурулушу гьакъында, Мухтархан, сен айтгъанны арив гёремен. Так, башлап айтсакъ, къайсы йыл экенин, къурулгъанын точно биз билмейбиз тюз кюйде. Тек бу къурулгъан пача бар заманда. Пача бар заманда къурулуп, шо ишлеп тургъан межит болуп, жума межит болуп. Сонг совет гьукумат гелип, къурулуп, шо къоллама башлагъан, маданият атда къаласы болуп деп, клуб этип, сельский. Мен билеген заманда, например, яш заманда мен шонда кинолагъа юрюй эдим. Пьесалар геледи шонда, театр геледи, къумукъ театрлар, башгъалар, концертлер. Халкъ да барады, о заман шолай, шолайды. Шолай девюр. Гьа, девюр. Сонг битген заманда, шо совет гьукумат тозулгъанда, къайтып жума межит болду. Мен гиччи заманда шунда, шо клуб заманда, шо клубну ичинде бир гиччирек мюйюшюнде де китапхана да шонда ерлешген. Гелгенлер шонда газетлер де охуй эди, китаплар алып, китаплар да охуй эди. Сав гюнню узагъына шо клуб ачылып болады. Сюйген адам шунда гелип, китаплар да алып, газетлер охуп, шо кюйде яшлар учун, жагьиллер учун шолай къурулгъан шо. Сонг артда Мухтархан да айтгъанлай, бизин дин идарабызгъа айланып къалды дагъы. Бу межит башлап арив бийик эди бу. Ёл тола туруп, алаша болуп къалды, гьали гёресиз, фундаменти тюпде. Алда биз ону, яшлар, даже терезесине атылып гечип де болмай эдик, гирмеге сююп киногъа, терезеден таба. И тамлары да ону о ташдан, таргъу ташданды. И о тамларына язывлар барды ону. Куфический деп айта да, олар эпиграфический деп айта. Шолай язывлар барды, но адамлар шону, по-моему, чечип болмады. Охуп болмай, чечилмеди, шону не зат экенин билмеди. Может, шогъар язылгъан буса, тарихи, ону къачан этилгени. Гьали девюрде, муна, гьалиги заманда булар ону современный кюйде этип къойду да, керпични багъа зат этип, ташлар, керпичлер ябышып, ярылып, зат этип къалды. Онда да барды орнамент оьзюню, своеобразный барды орнаменти. А шо уьст яны буса къалды. Муну уьстю ону айда юлдуз да бар. О тюшген эди. Олай тюгюл эди алда. Алдагъы межитники олай тюгюл эди. О тувра гетеди уьстге багъа. И къысгъады бираз о. И зат, ер тербенгенде 70-нчи йыл, 1977-нчи йыл тербенди чи бизде, 75, 74-нчю. 70-нчи йылда, 14-нчю майда тербенгенде, Шо ярымы да ягъылды шо межит. Зат, минара. И шо да тюшген сынып. Шону янгыдан салды да, жамаат салды. Зат, имамлар, зат, бары да биригип, жамаат, жамаат юрютдю. Ну, бара, бизде де бар чы. Жамаатны абуру бар, сыйы бар. Халкъ гьали шону булан юрюй. Жума зат бола, жума гюн баралар, арив насигьат охула, зат эте, арив юрютелер, арив. Шону да имам гьали, имам дюр Ажиев Арсенбек. Имамлыкъ юрютюп тура шонда. Ят эллерде солтан болгъунча, оьз элингде ултан бол деп айтыв бар. Оьз элибизни, оьз ватаныбызны, тувгъан ерибизни, ана ватаныбызны биз оьзюбюз сыйламасакъ, биз оьзюбюз оьр этмесек, бизин бирев де гьайыбызны этмежек. Шо саялы мени насигьатым: гелигиз, барыбыз да бир болайыкъ. Къумукъ юртланы унутулгъан атларын, унутулгъан адатларын, шоланы янгыртайыкълар. Унутмайыкълар. Шолар унутулуп, булай заманда болгъан, бу кюйде болгъан деп айтагъан гьаллагъа тюшмесин учун, муна шу этилеген ишлеге къол ялгъайыкълар барыбыз да. Муна шогъар чакъыраман мен гележек наслуланы. Шо да бизге не затдан бола, не затдан гьасили? Оьзюбюзню тувгъан ерибизни сюймекден бола. Муна шо кюйде сююв бизге аврув къабынса, сююв аврув къабынса, биз шо аврувдан бир де къолай болмайгъан кюйде аврумагъа хыялыбыз бар. Шо кюйде авруюкълар, авругъандан сонг, сююв аврувдан, ватанны сююв аврувдан. Гьар ким оьзюню миллетин абурлай буса, сыйлай буса, шо мен къумукъман деген адам буса, башлап тилин билме тарыкъ яхшы. Шону булан сёйлеме тарыкъ любой адам булан. Башлап къумукъча. Англамадымы? Сонг чыкъма тарыкъ орусчагъа да, башгъа тилге де. Деп эсиме геле да мени. Сонг экинчилей, адатланы билме тарыкъ. Бизин кёп адатыбыз бар, даже уллулар да билмейген. Алып къойсакъ, уьягьлю де, къатынны, эрни арасындагъы адатлар, атасыны, уланыны арасындагъы адатлар, анасыны, къызыны арасындагъы адатлар, бири-бирини агъайны, къызардашны арасындагъы адатлар. Шоланы кёп адам билмей. Шондан яшлар башлайгъан гете. Кёп адамлар билмей, ашайгъан заман нечик ашама тарыкъ, не затдан башлама тарыкъ. Шолар мелочьлар бу аялгъан заманда. А олар буса миллетни сакълайгъанлар бары да. Адатыбыз, традициябыз. Биз гьали кёбюсю къумукъ ерде бар, оьзлерин билмей. Кимдир о? Арапмы о, къумукъму о, орусму о? Кимдир о? Неге оьзюню адын билмейлер? Я, бизин паспорт айтывларыбыз бар бизин. Неге ярамай айтывлар булан сёйлемеге, ярай чы. Хабарларын неге билмей ярамай? Бизин алдан гелген халкъ хабарларыбыз бар чы, ёмакъларыбыз бар. Неге билмей ярамай? Оланы яшлагъа айтма неге ярамай? Ярай чы. Интернетге илинип къалмай. Муна шо оьзлерден гелген бары да. Той адатларыбыз бары битди, унутулуп, оруслар болуп къалды. Олай болагъан зат тюгюл чю. Оланы унутсанг, сонг не миллет болма эришесен сен? Гьа? Шолай затлар билме тарыкъ. Оюнларыбызны билме тарыкъбыз. Муна гьали Къарабудагъгент, Къазанышлар, Эндирейлер бары агъач хомузларда согъуп уьйретелер яшланы, кружоклагъа йиберелер, бар затлар. Бизин юртда биревню тапып болмажакъсан бу сагьат агъач хомуз. Мен сёгюп айтмайман. Просто шо иш юрюлмейгенин айтаман. Яшлар шону сюймей, шогъар бакъдырмайбыз яшланы. Сонг айтабыз, яшлар пелен-тюген дейбиз. Яшлар гюнагьлы болмай, уллулар гюнагьлы бола. Уьйретмейбиз чи. Йырларыбызны билмейбиз. Такъмакълар не зат экенин билмейбиз. Зат айтсанг, уллулар да: «О не затдыр?» — дей. Сарынларыбыз, сарынны йырдан айырып болмай. О кюйде болмай чы. Театрлагъа барма тарыкъбыз. Билме тарыкъбыз, артистлерибиз бар, бар зат бар. Мен шону ёрайман яшлагъа, уллулар шону яшлагъа уьйретгенин сюемен мен. Гьар тармакъда ишлегенин сюемен юртда да. Яшлар да къаст этсин шолай билимлени алмагъа. Сонг олар алажакъ, сюегени адам алажакъ ону. Тюгюлмю? Я, хомуз теп согъуп болагъаны ёкъ, бириси ёкъ. Бийивлерибизни билегени ёкъ, оьзюбюзню. Бу сагьат гийимин билеген адам ёкъ. Къатын гишини опурагъы не деп айта къумукъча? Эркек гишини не деп айта? Билмей чи. Бир сама гийинип гёрюнем. Я къатын гиши гиймей оьзюню опурагъын, бизин миллетни опурагъын, я эркек гиши гиймей. Неге ярамай ону гиймеге? Хотя бы тойгъа барагъанда ярай чы. Ярай. Она шо затлар бары да бизин миллетни тилибизни де, бар затыбызны да, адатларыбызны да аздыра. Аздыра. Не миллет экенин билмей къоймай. Динни де юрютме тарыкъ, шоланы да юрютме тарыкъ. Пайхаммар, Мугьаммат пайхаммар айтгъан, алайгьиссалам, алайгьиссалам айтгъан, я, ну, орусча язгъанда, онда, билимни алыгъыз, шону беригиз башгъалагъа деп айтгъан, яшлагъа. Шо кюйде этме тарыкъ чы. Я, уллар ишлемей, мен шу, например, улланы гюнагьлайман шулай затгъа. Шолар ишлемейген яшлар булар. Бары да бизин тынглавчулагъа, бары да бизин къаравчулагъа бизин лап да яхшы ёравларыбыз, алгъышлы сёзлерибиз. Гелигиз Темиравулгъа. Темиравуллар къонакъланы кёп сюеген адамлар. Темиравулну суву да эркин, суву булан бирге рагьмусу да эркин, генг юрекли адамлар яшай. А Темиравул буса Дагъыстанны ичиндеги бары да юртланы лап да гёзел ери. Къумукъ Венеция. Дюр. Сав болугъуз, баракалла.